Ayera en berdat nos tabatin un reunion di Komishon Fiho di Relashonnan Interinsular i di Reino. Anto den e reunion ku nos tabatin bastante un par di tópikonan basta pisá ku ta regardá relashonnan interinsular i tambe di Reino Hulandes. Sin embargo, nos mester a baha mayoria di e tópikonan for di mesa, for di agenda, komo ku nos tabata falta tur e miembronan di Kolegio Ehekutivo, kendenan eigenlijk ta e órgano ku kende nos komo Kolegio Konseho Insular lo por a hiba un debate mas di kontenido. Sin embargo, den un tópikonan ku ta trata e posibel òf e kambio di Wolbes ku ta na kaminda pa nos islanan di BES, den kua Hulanda tin ratu kaba ta bezig ta konsultando ku kada isla riba nan mes. Den kuadro di e parti ei, señor Da Costa Gomez si tabata na Boneiru pa por a duna un presentashon di un tesis ku el a yega di hasi, hustamente basá riba un di e tópikonan ku tin den e kambio di Wolbes aki, ku ta e posibel kambio di kantidat di miembronan di Konseho Insular ku un di e islanan di BES lo por tin. E presentashon a bai hopi bon, hopi duidelijk, hopi kla. Tambe, si mi por hasi un sinopsis di dje hopi rápido un ratu. Señor Da Costa Gomez a puntra su mes eigenlijk dikon nos komo BES no a sigui e reglanan òf e leinan manera Hulanda tin, ku nan tin kantidat di miembronan di nan raad na Hulanda, di gemeenteraad, konforme kantidat di inwoners na, di hendenan ku ta biba den e gemeente ei. Si nos lo a hasi e mesun estilo ei, mesun struktura ei, na Boneiru, nos lo tabatin na 2010, ora ku nos a kambia di struktura estatal, nos lo tabatin e derecho di tabatin, si mi no ta ekivoká, 13 miembro di Konseho Insular. I durante añanan ku e kantidat di hende na Boneiru a keda krese, nos lo por a subi di 13, bai 15, bai 17, i na e momentonan aki nos tin derecho, segun e staffel di Hulanda, si nos wak konforme kantidat di miembronan òf siudadanonan ku ta biba registrá na Boneiru, nos tin derecho riba 19 miembro di Konseho Insular di nos Konseho Insular di Boneiru.